พิธี พันเอก ดร.สิงห์ ศรีโสม นะครับ ก็ขอกราบเรียนเชิญท่านกลับเข้าที่เลยครับ ครับ ลำดับต่อไปก็ขอกราบเรียนเชิญอีกท่านหนึ่ง เป็นผู้จุดธูปเทียนบูชาพระธรรม ครับ ให้ขอกราบเรียนเชิญ นางณัฐยา สุทธิสนธิ หัวหน้าฝ่ายบริหารทั่วไปสำนักงานนิยายเขตร้อยเอ็ด ครับ เป็นผู้จุดธูปเทียนบูชาพระธรรม กราบเรียนเชิญครับ บอกกล่าวดวงวิญญาณหนึ่งดอกครับ ที่หน้าศพ ก็เรียนเชิญครับ ไหว้พระนะครับ พร้อมแล้วกราบ Iminā sakkārena taṃ buddhaṃ abhipūjayāma. Iminā sakkārena taṃ dhammaṃ abhipūjayāma. Iminā sakkārena sambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. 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 Pāriccāmi. Kāmesu micchācārā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Musāvādā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Musāvādā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Surāmerayamajjapamādaṭṭhānā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Surāni sīlena sugatiṃ yanti, sīlena bhogasampadā, sīlena nibbutiṃ yanti, tasmā sīlaṃ visodhaye. Yo suddhamma acarūpābhijjhati sahampati, katañjalī andhivaraṃ ayācatha, santīdha sattāpparajakkhajātikā, desetu dhammaṃ anekāntimaṃ pajaṃ. Sambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Kusalā dhammā, akusalā dhammā, abyākatā dhammā. Sukhāya vedanāya sampayuttā dhammā, dukkhāya vedanāya sampayuttā dhammā, adukkhamasukhāya vedanāya sampayuttā dhammā. Bhāvanāya pahātabbahetukā dhammā, neva dassanena na bhāvanāya pahātabbahetukā dhammā. Ācayagāmino dhammā, apacayagāmino dhammā, nevācayagāmino nāpacayagāmino dhammā. Sekkhā dhammā, asekkhā dhammā, nevasekkhā nāsekkhā dhammā. Parittā dhammā, mahaggatā dhammā, appamāṇā dhammā. Sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Kusalā dhammā, akusalā dhammā, abyākatā dhammā. Katame kusalaṃ, kusalaṃ cittaṃ uppannaṃ hoti somanassam. paccayo vā anantarapaccayo vā samanantarapaccayo sahajātapaccayo. Saṅkhārā uppādavayadhammino uppajjitvā nirujjhanti tesaṃ vūpasamo sukho. Aniccā vata saṅkhārā. Yathā vārivahā pūrā paripūrenti sāgaraṃ evameva ito dinnaṃ petānaṃ upakappati. Icchitaṃ patthitaṃ tumhaṃ khippameva samijjhatu, sabbe pūrentu saṅkappā cando paṇṇaraso yathā, maṇi jotiraso yathā.